Buenos días, buenas tardes, buenas noches, depende del momento en que nos estén viendo. Hoy vamos a hablar de algo en que el ser humano es forma, es luz y es vibración. Y lo vamos a hacer más tangible para que ustedes lo puedan escuchar y vivenciar. En uno de los encuentros que tuvimos con ustedes aquí en YouTube, les comentamos cómo era la melodía del laberinto cretense. ¿Recuerdan? ¿Recuerdan que hacíamos este trabajo con los pines? Cada uno de los senderos trabaja con cada uno de los chakras y con las notas musicales que les corresponden. Entonces hoy les traje estos pines que tenemos para trabajar, que inclusive los trabajamos en cada uno de los centros de energía para escucharnos cómo vibra cada uno de los chakras. Vamos a hacer un ejemplo. Vamos a ir al chakra garganta, ¿no? Al chakra corazón, a al fa. Y fíjense lo que hacemos. Tenemos un toroide horizontal, ¿verdad? En el chakra del corazón, perdón, Y entonces, ¿qué es lo que voy a medir? ¿Cómo suena esa apertura, esa entrada y ese chakra en particular? Escuchen. Y tendría que hacerlo atrás. Me va a costar. Necesitaría que alguien me ayude. Cada chakra corresponde a una nota musical y vamos a probar la garganta. ¿Ven que se diferencia del anterior de alguna manera? A veces es más amplio, a veces así, y depende también de quién lo escucha, ¿sí? Yo una vez contaba con un grupo que donde estuvimos haciendo unos videos, que hace tiempo atrás fui a un encuentro de cuencos y para mí era ruido. No escuchaba melodía, no escuchaba nada, escuchaba ruido. ¿Qué quería decir eso? Que obviamente había que alinear algo y armonizar algo dentro de mi eje y dentro de mis chakras. Tiempo después sí, fui a otro encuentro de cuencos y me pareció maravilloso el concierto, así que había mejorado mi situación. Pero es importante trabajar con los sonidos y escucharlos, verificar. Otra manera de trabajar con las vibraciones son los diapasones. En este caso, este es el sonido del OM y está en 136.1 Hz. Entonces vamos a tratar de ver si ustedes lo pueden escuchar a través del micrófono. Probemos. Espero que sí. Bien. Una de las maneras que utilizamos es golpeando y trabajando con él en diferentes centros y se siente realmente una vibración en el cuerpo, así que se los sugiero. Otra manera de trabajar con los sonidos son los cuencos tibetanos. Este también tiene una historia, ya se las voy a contar. Otra manera para demostrarles cómo físicamente se ve esa vibración, vamos a utilizar un vaso de agua, lo vamos a colocar dentro del cuenco.
Si les está gustando lo que les estamos contando y compartiendo, suscríbanse al canal. Y si quieren hacerlo, háganlo antes de que les cuente la historia de este cuenco. Resulta que una vez me voy con una amiga a un negocio en el centro de Buenos Aires y me encuentro con esta belleza. Pregunto el precio y se me hacía un poco complicado el poder comprarlo. Entonces me fui mirando otras cosas, volví al cuenco como atraída, lo miro en la parte de abajo, no les puedo mostrar ahora porque está con el agua, pero sí ya tiene parte de la etiqueta salida, pero decía AE2. Y en algún otro encuentro yo les hablé de gematría, ¿se acuerdan? Y el ciento, el A que es 1, la E que es 5 y el 2 dan un 152, es el número de María Madre. Dije, oh, qué número extraño. Le volví a preguntar al vendedor y le digo, ¿cuánto sale? Y mágicamente el valor del cuenco había bajado, no sé cómo, y me lo pude llevar. Así que aquí lo tienen, me está acompañando hace más de 20 años, lo quiero un montón, trabajamos mucho con inclusive ustedes vieron cómo vibra el agua, se le pueden ir agregando, por ejemplo, aceites esenciales, se le puede agregar alguna geometría y vas copiando esa forma. Así que gracias. Cualquier comentario que nos quieran hacer es bienvenido para que podamos ir sumando esas experiencias, las de ustedes, las nuestras, las de todos, con esas vibraciones. Esperemos que les haya gustado, que experimenten, que si tienen algún cuenco o algún amigo con cuencos o alguna invitación a un concierto de cuencos, les sugiero que vayan y lo disfruten. Mis cariños, gracias.